Hi guys, good morning. Pini abangke neli moto vlog si nangpaklang ponpo alam abangke pini neli Diphu si do. Non abangke dak nangbar lo jo Diphu ladak Rongphela non lo jo. Lasi non abangke neli Dengaon ansi dak pali pu hem chedam pu. Guys, non abangke dam bom lo jo. Guys, non abangke vangbom vangbom pen manja nangle lo jo. Non abangke Manja market an lo, lasi apor ke hadak Diphu pen nangkebar ke ne 4 baji, non abangke kon mane line sena. Chara chara dolo jo. Non abangke 4:30 po jo guys, non abangke lasi non abang ako damthupo. Alomso dak kesang mane ingsampik mati di ajo lo. Ketheng pu dokdok lo lasi, vota kupre lo lasi. Non abangke ako damthupo guys. Don atum, non abangke Longnirli pu dokdok lo jo lasi ingting ingting olang, tame theng rim asapso theng rim lo lasi energy chechar oi det tahai mini lasi, neli dak Diphu pen nangkebar 4 baji right si nangkebar lapen ke non hem along ko-an baji si leji ma labang lang-ik lonang, neli bike pen kedam hedi try trep pinlang ko-an apor si kelele ma pu ajat abang try trep pinlang lasi non abangke lang-ikpo. Non 4 baji right si nangkebar neli lapen hem kele ko-an baji ma lapen the-ang ma the-ang-e ma la kadokave nangpaklang ponpo lasi kadokave nanglangdun-ik bom mo. Non abangke ingting olang jo guys. Do. Jo asapso theng rim lo jo. Ne Longnit angden si dolang, Longnit mane Longnit ta lele chot lang. Lalo alam abangke tumi si ne vang pupo lo he, tumi si hem chedam pupo lo he, alam abangke amat tumi abang bike abang hedi, hala exhaust problem ma hedi, amat arki juno ta ingreng ri lapuson dokok amatsi tumi abangke gari chebonai rong lo, amatsi adap pen ha arni kangsam an nangji pukok lo, amatsi anke arni kangsam 4 baji ni alam si tanglo, amat me kemesen lo lasi pini matha lo je pini adap pensi bar pulo, mane hem abang kam do chet asapso lasi kedam ta ketong, lasi pini abangke nohok pen ta apor kom hingri pensi mane le daprang nangji pu alo jo. Don atum non abang the-ang pri lo jo, Longnit an lo nangkele asapso lang the-ang tame jo. Kesang ne ta alomso, alam abangke tumi ong pen chetong hala dak dar pen nang pu alo he, amat anke tumi abangke dam un-edet lo, amat arve ta asapso jangsi ra ason do amat damdedet lo, mane ong abangke bus pensi damjui lo, amat ne abangke gari chebonai amat nangdun longledet lo, amatsi pini adap aphrang si ne ta ketry pu alo hedi, la bike pen abang ko-ansi apor choma lapen ke bus pen aphrang netum kedam dam abangke tovar ta heno olang tema jo, aphrang ke ko-an lo 2.5 hours endet, Dengaon an hedi kedam abangke, ke lapen bike pen abang ko-an tong chot dine lapen ke non abang four way ta tang ketang lo lima jo, lasi four lane ta asapso keprap kedopo hala dak along ta, atovar abang mesen lo, panai plot lo po, lasi non abangke ketest lo alo jo, kadokave tame nanglangdun non neli apor abangke 4 baji pensi ne nangkebar lasi non abangke 1 baji tongli ne hodai abangke 2.5 hours pulote, 4, 5, 6, 6.5 lasonsi le damji apotlo hedi, lasi non 1 baji tongli dam ne, kadokave tame non. Okay. Night version. Oh, bhai. Ingsampik don atum. Kedam abang ke phere meme ke lalo jo. Line truck do, quick bus ta do, non abang bus lo. Lapen ke line truck abang do, don atum line truck ta do, kaphere lo ajo abang ke, ajo kedam abang ke risk pik an. Non abang ketheng ketheng lo, setame ajo kedam abang risk pik an phere meme. Lapen la line truck ta pachat pik la Silveta, lahai along abang si aru lo ke, Silveta along ke amso selo ke pachat thu latum abang ke lasi hala dak abang ke pachejeng pachejeng ho lasi, hala dak abang kacheri dun kenangsot ilitum abang gari so bike pen pu abang pachat oi de si keme dun mir si keme lasi non abang ke ne abang ke katheng katheng lo jo, setame ajo aphan abang si pu ajo nerlo ta chere nai abang ke isivet lo setame ajo abang asapso risk. bang dochet kaphere-hik asapso do, dochet titik. Lasi nanglitum tame bike abang pachat-o nangne, lason gan abang ke ajo apor abang ke athema phere mini. Lasi don atum non abang ke neli ke ketheng na ketheng lo, lasi to dam nangde kadokave ta dak apor en-o lo. Lasi kadokave tame video abang nanglangdun bom. Jo don atum pen neli kepu truck dopik ko kachik jan kachik jan pen do. Amatsi anke kedam aphan ta siksak thai lo. Yo, non abang dak belong lo, belong. Four lane ali ke huk pusi pon dak ya yo, no? Four lane ali abang ke. Four lane ali ke tangke lang dak an abang ke. Kalau ni rang jalan abang ke. Ba, amat ke rang jalan kita pakai lo ya. First time lo neli Pakistan ke bang bike pen. Yo, guys. Langlo lagi. Don atum, non abang ke dam thupo pusi ning matha le yo, kebarpo, Oh guys, Silveta along ke ingsam, pengan honda ke ingsam, sopa lalang kili apa hedi ho, ekdom mane, kopi apine hang jon pino, arjumi honda mane lang arti pen ajat pen noise man jung jumi o yat ladak abang ning samdok kedo. Lapen ke adim ta khula non abang ke thengpi non son yo thengpi thengphrang ta non abang ke arhu keklo apor mina kam ti di, lasi non abang ke thengpi yo. Apar ke four lane tame lapu abang ke nanglele pon ho laso tovar non abang ke ho lasi, domisa lo, thengpi thengphrang dosi keme tovar ta. Hala four lane kabonai along ke thengpi thengphrang avedet amat, ada anerlo lo pulote arni ta so-ak lapen bike pen kedam abang koktokpik an lasi. Arti arsa ho lasi. Lasonsi keme ho tovar abang ke aphrang ason, aphrang Karbi Anglong ason. Hala Karbi Anglong lo pu office tame, thengpi thengphrang abang do asonte kethe ta abang me pun tumon do ya do, highway lo yo. Ido ke lasonsi ning sap ya lo lasonsi. Adap aphrang abang lo, adap aphrang abang lo, masi dulong lo, ning sap lo, adap aphrang aphrang yo. Lasi next time ta ne ako mane, next time ta Diphu kevang ahut abang ke, adap aphrang si vangpo, non abang ke hem kam dochot amatsi ako hem kechedampo lasi adap aphrang si vang ronglo, tumi vang longledet tame pini vang longlo, lapen pini avang pen adap aphrang pen lahai, tomon, Bokangreng si adap aphrang aphrang arjulonglo ning samdok ingsamjin pen yo. Non abang ke guys, kedam thupo. Guys, gorom den sitame bike chingchoi nangkoklo yo, adap aphrang ke ingsampik an. Ingsamjir an lang. Lapen bike nangkevek ke ingsampik an. Guys, finally non abang ke Disobai nangle ale yo. Kado pengan guys yo, kapachejeng, pachejeng yo. Oh, non abang ke Disobai ale yo guys. Langme tuan abang yo. Lalo non abang thengpi arong ta helo ingvang ma hedi, hedi ajo. Don atum. Non abang ke ako dam thupo. Finally, dam tu thai lo. Oh, den tum non abang jang tu thai lo ya. Jang tu thai lo non abang kedam thupo. Adun tum finally nangle lo ya, Dengaon market ke non abang ke hem dam cholo lasi. Non apor abang ke 6 et lo ya, 6. Ya, guys, 6:20 po. Lasi, guys, pini la-an arsen lo ya. Oh, don atum non abang ke hem lepo dokdok lo ya, lasi hem pale lang, lasi kadokave tame labangso vlogs nangkelangdun atum aphan an sitame choro lo, lapen ke new subscriber atum aphan sitame kurvangthu lo, lapen ke ansose support nangpidun iknon, lapen ke video abang share ik tha kadokave ta kanghon pen, lapen ke pini a vlogs abang ke la-ansi ingtonpon ik kok po, nanglitum dome thakme, mo next video along ako chetongthu nang.